Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевидени паллаштарать. Студире Олеся Русакова. Сывлӑх сунатӑп. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе Мускава кайнӑ. Вӑл Раҫҫейӗн ют ҫӗршыв ӗҫӗсен министерстви ҫумӗнчи федераци субъекчӗсен пуҫлӑхӗсен канашӗн 22-мӗш ларӑвне хутшӑннӑ. Канашлура Раҫҫейпе Евросоюз хушшинчи хальхи тата малашлӑхри ҫыхӑнусене сӳтсе явнӑ. Раштавӑн виҫҫӗмӗшӗ Пӗтӗм тӗнчери инвалидсен кунӗ. Вӑл халӑха вӑй-хал, сывлӑх тӗлӗшӗнчен хавшаккисен ҫивӗч ыйтӑвӗсене татса парас енӗпе сусӑрсем тӗлӗшпе тимлӗрех пулмаллине тепӗр хут аса илтерме тивӗҫ. Сусӑрсене хӑйсен йывӑрлӑхӗсемпе пӗччен хӑвармалла мар, ҫак ҫивӗч ыйтусене пӗрлехи вӑйпа кӑна татса пама пулать, тесе шутлаҫҫӗ Афган вӑрҫипе ҫар суранӗсен инваличӗсен Раҫҫейри организацийӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗнче. Мирлӗ пурнӑҫра ҫар хирӗҫӗвӗсене хутшӑнса сусӑрланнӑ ҫынсен пирӗн республикӑри пӗрлӗхне туса хунӑранпа 12 ҫул ҫитрӗ. Паян вӑл 100 000 ытла йыша пӗрлештерет. Ҫав ятпа Афганистанпа Ҫурҫӗр Кавказри тата ытти ҫӗрти хаяр тӑшманпа кӗрешсе аманса сусӑрланнӑ чӑваш салтакӗсем Шупашкара пухӑнчӗҫ. Вӑрҫӑ инваличӗсене ҫӑмӑлах мар пурнӑҫа хӑнӑхтарас, сыввисен хушшинче хӑтлӑ туйма майсем туса парас тӗлӗшпе Геннадий Матвеев ертсе пыракан организаци нумай ӗҫ туса ирттерет. Сцена ҫине тухакансенчен кашниех ӗнерхи салтаксене ҫӗршыв умӗнчи таса тивӗҫӗсене чыслӑн пурнӑҫланӑшӑн ӑш-пиллӗ тав сӑмахӗсем калама тӑрӑшрӗ. Афган вӑрҫипе ҫар суранӗсен инваличӗсен Раҫҫейри организацийӗн ертӳҫи Андрей Чепурной Чӑваш Республикине ертсе пыракансене вӗсен терт-нушине ӑнланса пулӑшса пынӑшӑн уйрӑмӑн тав турӗ. Вӑрҫӑ инваличӗсен организацийӗн хастарӗсене вара асӑнмалӑх парнесемпе чысларӗҫ. Вӑл, паллах, чи пӗлтерӗшли мар, чи кирли – тимлӗх. Игорь Поручиков, Республика. Афган вӑрҫипе ҫар суранӗсен инваличӗсен Раҫҫейри организацийӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн ертӳҫи Геннадий Матвеев пирӗн эфирти тӗплӗ калаҫӑва хутшӑнать. Вӑл эфира ҫӗнӗ хыпарсем кӑларӑмӗ хыҫҫӑн тухать. Вӗрентекенӗн ырӑ кӑмӑллӑ, сӑпайлӑ, ӑслӑ-тӑнлӑ пулмалла. Ыттисенчен тирпейлӗхпе те уйрӑлса тӑмалла. Ачасемшӗн тӗслӗх пулмалла. Ҫакна шута илсе Шупашкарти 64-мӗш шкулти учительсем пӗр евӗрлӗ ҫи-пуҫ тӑхӑнма шутланӑ. Ырӑ пуҫарӑва хирӗҫлекенсем пулман, ҫӗнӗлӗхе пурте хапӑлласах йышӑннӑ. Ӑс-тӑн пух пӗчӗкрен ӗмӗр пурӑн та ӗмӗр вӗрен тенӗ ваттисем. Педагогсем хӑйсен тавракурӑмне куллен аталантараҫҫӗ. Вӗсен пӗлӳ ҫӳпҫи ҫулсерен пуянлансах пырать. Вӗрентекенсем самана таппипе тан ӗлкӗрсе пыма тӑрӑшнӑран мӗнпур ҫӗнӗлӗхе хапӑлласах йышӑнаҫҫӗ. Елена Вячеславовнӑн пӗтӗмӗшле ӗҫ стажӗ 10 ҫул. Чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентет вӑл. Класра йӗрке пулнине юратать. Хӑйӗн ӗҫне чунӗпе парӑннӑ ҫынна пурте хисеплеҫҫӗ. Ачасемшӗн вӑл ырӑ тӗслӗх вырӑнӗнче. Эпир ачасенчен форма ыйтатпӑр пулсассӑн пирӗн хамӑрӑн та учительсен тӗслӗх пулса тӑмалла. Хура жакет, чӗркуҫҫи таран юбка, шурӑ блузка. Малашне 64-мӗш шкулти учительсене ҫакнашкал тум тӑрӑх уйӑрса илме май пулӗ. Кӗпе, свитер, шӑлавар тӑхӑнма пӑрахӗҫ вӗсем. Ҫак формӑпа кашни кун шкула ҫӳреме питӗ кӑмӑллӑ. Мӗншӗн-ха эпир хура тум суйласа илтӗмӗр? Хура тума шурӑ блузкӑсемпе тӑхӑнмашкӑн питӗ лайӑх. Шурӑ кӑна мар, урӑх тӗссемпе те улӑштарса тӑхӑнма пулать. Илемлӗ, тирпейлӗ тата меллӗ тум пурне те кӑмӑла кайнӑ. Ҫӗнӗлӗхе хула влаҫӗ те ырланӑ. Халӗ ытти шкулта та ҫак пуҫарӑва пурнӑҫа кӗртме сӗнеҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫул тӗлне Канаш районӗнчи Атнаш ялӗнче ҫӗнӗ сӗт-ҫу ферми хута каймалла. Ӑна вӑхӑтра хута ярас тӗлӗшпе халӗ унта ырми-канми ӗҫлеҫҫӗ. Кунти лару-тӑрупа пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Канаш районӗнчи Киров ячӗллӗ хуҫалӑхри ҫак ӗне фермине 90-мӗш ҫулсенчех хӑпартнӑ. Унтанпа ҫурт кивелме те ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Выльӑх шучӗ те ӳссе пырать. Ку вара ҫӗнӗ ӗне фермине хӑпартма хистет. Паянхи куна хуҫалӑхра 1400 ӗне. Вӗсенчен пилӗккӗрӗшӗ сӑваканни. Хальхи вӑхӑтра ӗҫсем аван пыраҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫуртӑн стенисене хӑпартса, тӑррине витсе пластик чӳречесемпе алӑксем лартма ӗлкӗрнӗ. Проектпа килӗшӳллӗн ҫӗнӗ ҫуртра 200 ӗне вырнаҫтармалӑх пӳлӗм, сунӑ сӗте сивӗтмелли блок, продукци управӗ, лаборатори пулмалла. Кунта вӑй хуракансене те ӗҫлеме хӑтлӑх кӳрес тӗлӗшпе душ кабини, хывӑнса тӑхӑнмалли, канмалли пӳлӗм туса панӑ. Пӗтӗмпе ферма 1500 ытла тӑваткал метр лаптӑкӗ йышӑнать. Привозим содержанием пулать, но технологи ҫӗнӗ современный. И стеновой панельсем те, сандвич панельсем, перекрытие, легкие конструкции, быстро собираемые вӗсем. И плюс тата к этому молочный блок совмещенный пулать. Ҫак дойный стадӑпа пӗрле на и мӗнпеле холодильный блок пала пӗрле. Ял хуҫалӑх предприяти ертӳҫи ҫӗнӗ ферма ӑнӑҫлӑ ӗҫлесе каясса, ҫитес ҫул сӑвакан ӗне 700 пуҫ пуласса шанать. Патӑрьел районӗнчи Красное знамя хуҫалӑхра вара ӗҫ-пуҫ пуҫланать ҫеҫ-ха. Кунта та 200 сӑвакан ӗне валли ферма уҫма планлаҫҫӗ. Паянхи куна хуҫалӑхра 600 ытла ӗне, вӗсенчен 240-шӗ сӑваканни. Витесем кивӗ, ватӑлса пыраҫҫӗ. Ну, ҫав витесенче паян продуктивлӑ, производительно тухӑҫлӑ, чӑвашла каласан, тухӑҫлӑ ӗҫлеме йывӑртарах. Ҫавӑнпа 200 вырӑнлӑх ӗне вити тума шутларӑмӑр. Ку ӗҫсем те пикенчӗҫ. Халь кӑҫал эпир ҫывӑх пӗр-ик эрне хушшинче чавса фундамент ярса хӑварасшӑн. Июнь, тепӗр ҫул июль вӗҫнелле ҫак витене хута ярасшӑн. Паянхи кун 640 пуҫ шултра мӑйракаллӑ выльӑх, вӗсенчен 242 ӗне. Тепӗр ҫула 300 пуҫ ҫитересшӗн. Вӑл пӗчӗккӗн перспектива ик-виҫ ҫул хушшинче 400 пуҫран кая мар ӗне выльӑх сӑвакан ӗне пӗр 800 пуҫа яхӑн выльӑх пулмалла. Патшалӑх пулӑшӑвӗпе хуҫалӑхсем кивелнӗ фермӑсене тӗпрен юсаса хута яраҫҫӗ, ҫӗнӗрен фермӑсем хӑпартаҫҫӗ. Юлашки 7 ҫулра ҫеҫ 157 ферма ҫӗнӗрен ӗҫлеме тытӑннӑ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Сергей Рябчиков. Нумай хутлӑ ҫуртсенче юсав ӗҫӗсем хӑҫанччен пырӗҫ? Ҫурт-йӗре тӗпрен юсаса ҫӗнетме кама тата мӗн чухлӗ тӳлемелле? Ҫак ыйтусене Шупашкар хула администрацийӗнче журналистсемпе ирттернӗ пресс-конференцире сӳтсе яврӗҫ. Нумай хутлӑ ҫуртсенче юсав ӗҫӗсем ирттерме укҫа нумай кирлӗ. Бюджетран уйӑрни ҫителӗксӗр. Пурӑнакансем хӑйсем тӳпе хывни вара пысӑк витӗм кӳме тивӗҫ. Халь Чӑваш Республикинче минимальный тариф принимать тумалла. Халь вӑхӑта минимальный тариф 5 тенкӗ те 20 пус пулмалла пӗр квадратный метртан. Ҫак тарифа принимать тунӑ хыҫҫӑн пур пӳртсенче те общий собранисем пуҫтармалла. Унта принимать тӑваҫҫӗ кам мӗнле оператор панче укҫана пуҫтарать. У пур региональный оператор, также пур возможность пӳртсен кам способ управления ТСЖ, усем спецсчет уҫма пултараҫҫӗ. Вот ҫак процедурӑсене ирттернӗ хыҫҫӑн уже, наверное, пӗлетпӗр, мӗнле кам, кӑҫта капитальный ремонт тума укҫа пуҫтарнине. Ҫуртсенче пурӑнакансем управляющи компанисемпе пӗр чӗлхе тупаймаҫҫӗ. Ҫӗнӗ тарифсемпе вӗсем пӗрре те килӗшесшӗн мар иккен. Чи малтанах юсав ӗҫӗсене юхӑннӑ ҫуртсенче ирттерме палӑртнӑ. Чи малтан ҫитет, наверное, ҫав пӳртсем патне. Кӑҫан маларах кӑшӑсем строить тунӑ, инженерный коммуникацисен кӑшӑсем начартарах. Ну и уже каларӑмӑр, кӑҫан пӗрремӗш помещение приватизировать тунӑ, ҫавӑнтан та килет. Хулари нумай хутлӑ ҫуртсене юсамалли программӑпа килӗшӳллӗн 56 ҫурта тӗпрен юсаса ҫӗнетнӗ. Ӑна валли хыснаран 149 миллион тенкӗ укҫа куҫарнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Шоклев. Муркаш район сучӗ Шупашкарта пурӑнакан икӗ хӗрарӑма тата Вӑрмар районӗнчи Чупай ял хӗрне ҫын вӗлернӗшӗн айӑпланӑ. Халӗ кашнинех вуншар ҫул кирпӗч шутламалла пулӗ. Раҫҫейӗн Следстви комитечӗн республикӑри следстви управленийӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫалхи нарӑс уйӑхӗнче вӗсем тара тытнӑ хваттере 22-ри тантӑшне чӗннӗ. Темиҫе пин тенкӗ укҫа ҫухалнӑ тесе хӑнана килнӗ хӗре ӑса кӗртме шутланӑ хайхискерсем. Малаллахи хӑрушӑ ӗҫ питӗ хивре сюжетпа аталаннӑ, инкеке лекнӗскере хӑвӑнтарнӑ. Паян тумтирне ҫӗҫӗпе касса вакланӑ. Урамра 6 градус сивӗ пулнине пӑхмасӑр ҫарамас хӗре Шупашкар районӗнчи Чӑрӑшкасси ҫывӑхӗнчи вӑрмана илсе ҫитернӗ. Тимӗр кастетпа хӗненӗ. Ун хыҫҫӑн хӗре Шомик вӑрманне илсе кайнӑ. Виҫӗ проститутка пӗр-пӗринпе ылмашӑнса мӗскӗне хӗнесе вӗлернӗ. Кайран вилене юрпа хупланӑ та тискер вырӑнтан тарнӑ. Сарӑмсӑр пурнӑҫран уйӑрнӑ 22-ри хӗре юр ирӗлсен ҫуркунне ҫеҫ тупнӑ. Шупашкарта хӑвӑртлӑх ятпа профилактика мероприятийӗ ирттернӗ. Унта ҫул-йӗр патруль службин уйрӑм тата ятарлӑ батальонӗсем хутшӑннӑ. Инспекторсем 3 кунта Шупашкарта ҫул-йӗр правилисене пӑсакан 676 ҫынна тытса чарнӑ. Ҫул-йӗр правилисене пӑхӑнманни тата хӑвӑртлӑха ӳстернине пула ҫул ҫинче тӑтӑшах инкек пулать. Вӗсенче ҫынсем сусӑрланаҫҫӗ, чылайӑшӗн пурнӑҫӗ сарӑмсӑр татӑлать. Уйрӑмах иртнӗ эрнекун каҫпа пуҫласа тунтикун ирччен хӗрӗнкӗ водительсен шучӗ пысӑк пулнӑ. Хулара та ҫуттине сыпса тимӗр урхамахпа тапратса тухакан сахал мар. Вӗсемех ҫул-йӗр правилисене пӑхӑнмаҫҫӗ тата пысӑк хӑвӑртлӑхпа ҫӳреҫҫӗ. Ун пек водительсене тытса чарас тата инкексен шутне чакарас тӗлӗшпе ҫул-йӗр патруль служби рейда тухнӑ та ӗнтӗ. Ҫапла майпа ятарлӑ ушкӑн радарпа час-часах инкек пулакан, хӑвӑртлӑха ӳстерекен вырӑнсенче тата иккӗленӳ ҫуратакан транспорт водителӗсене тӗрӗсленӗ. Рейд ирттернӗ хыҫҫӑнхи пӗтӗмлетӳ пӗрре те савӑнтармасть. Пурӗ пысӑк хӑвӑртлӑхпа пыракан 676 водителе тытса чарнӑ. Вӗсене хӑвӑртлӑха мӗн чухлӗ ӳстернине кура явап тыттарӗҫ. Ҫул-йӗр правилӑсене пӑснӑ водительсен 500-тен пуҫласа 2500 тенкӗ таран штраф тӳлемелле пулӗ. Е автомашинӑпа ҫӳремелли правана 4-6 уйӑхлӑха туртса илӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Зоя Яковлева. Шупашкарта пирвайхи хут пуҫламӑш ятпа иртнӗ пултарулӑх форумӗ тӗрлӗ халӑх культурине пӗрлештерчӗ. Темиҫе кунӗ пынӑ фестиваль чаплӑ гала-концертпа вӗҫленчӗ. Анлӑшӗпе вӑл Раҫҫейри чылай региона пухрӗ. Хӑйне евӗрлӗ пултарулӑх ушкӑнӗсем тата ҫӗнӗ варкӑш илсе килнӗ форум пирки черетлӗ сюжетра. Фонограммӑпа тата сӳрӗк кӑмӑлпа кунта кӗртмеҫҫӗ. Уяв ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчи хӑйне евӗрлӗ ахах-мерченсене пухрӗ. Чӑваш Республикин культура министрӗ Вадим Ефимов ҫак ҫӗнӗ форум несӗлсен ыйтӑвне ҫӗкленине палӑртрӗ. Камсем эпир, ӑҫтан? Кунта урӑх халӑх культурипе паллашса чуна пуянлатма пулать, терӗ вӑл. Сумлӑ тӳресем, тӗнче шайӗнче палӑрнӑ музыка ӗҫченӗсем, педагогсем, ертӳҫӗсем. Кашнинех тимлӗ сӑнарӗҫ. Санкт-Петербургран пултарулӑх ушкӑнсем йышлӑ хутшӑннӑ. Октава Йо ушкӑна Франци, Япони, Финлянди, Голланди ҫӗршывӗсенче лайӑх пӗлеҫҫӗ. Вӗсем Иван Грув ҫинчен клип ӳкерсе Европа чатӗнче мала тухнӑ. Пӑчкӑ, кӗсле, сӗрме купӑс, сӑрнай, шотландсен тӳмеллӗ аккордеонӗ тата ытти хӑйне евӗрлӗ халӑх инструменчӗпе паллашма май пулчӗ ҫак форумра. Анатолий Исаев Мускавра пурӑнать пулсан та чунӗпе Шотландире. Вӑл ертсе пыракан ушкӑн Тӑван ҫӗршыв вӑрҫӑ хыҫҫӑнхи тапхӑрта Шотландире шӑрантарнӑ юрра-кӗвве лайӑх пӗлет. Чӑваш Енри пуҫламӑш форума пухӑннисем Раҫҫейри пӗртен-пӗр ҫак ушкӑна шыв сыпнӑ пек итлерӗҫ. Йошкар-Олари Мегус Роман Петров Япони чӗлхипе юрлама вӗрентрӗ. Ия Саса Ҫтари хушса юрламалли сыпӑка залра ларакансем тӳрех астуса юлчӗҫ. Форумра Чӑваш Енри пултарулӑх ушкӑнӗсем те хӑйсене тивӗҫлипе кӑтартрӗҫ, ятне ямарӗҫ. Пуҫламӑшра хутшӑннӑ ятарлӑ хӑнасенчен пӗри джаз-бас театр ертӳҫи Алекс Ростоцкий. Вӑл композитор, басист, продюсер. Ҫамрӑксен унран вӗренмелли нумай. Регина Кубайкина, Республика. Совет автопромӗнчи пек вун-вун ҫул улшӑнмасӑр пӗр йышши автомашинӑсем кӑлармалли вӑхӑтсем иртсе кайрӗҫ. Халӗ вӗсен ҫӗнӗ моделӗсем хӑш самантра тухса ӗлкӗрни те пӗлсе юлма ҫук. Ҫур ҫул каялла кӑна АвтоВАЗ ҫӗнӗ Лада Калинӑпа савӑнтарнӑччӗ. Халӗ ав Приора вӑхӑчӗ ҫитрӗ. Иртнӗ канмалли кун Ладӑн Диал автодилер центрӗ республикӑра пурӑнакансем валли презентаци ирттерчӗ. Кун пирки пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн тӗплӗнрех эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. АвтоВАЗ концерн 2013 ҫул вӗҫӗнче ҫӗнӗ автомобиль кӑларасси пирки ҫулталӑк пуҫламӑшӗнчех пӗлтернӗччӗ. Халӑха улталамарӗҫ. Ҫапла кӗтсе илӗр. Лада Приорӑн ҫӗнӗ модельне Шупашкарта. Машина дизайнӗнче ҫӗнӗлӗхсем ытлашши шырама кирлӗ мар. Ҫапах та пысӑках мар интереслӗ детальсем пирки асӑнса хӑвармалла. Антон Антонов сутӑҫ-консультант каласа панӑ тӑрӑх, ҫӗнӗ автомашинӑн кӑнтӑрла ҫӳремелли ҫутӑсем пур. Ҫавнашкал ҫӗнӗлӗхсем Приорӑн седанӗнче те, хэтчбекӗнче те, универсалӗнче те пур. Седанпа хэтчбекӑн. Хыҫалта тата габарит ҫутисене вырнаҫтарнӑ. Хыҫалти бампер вара ҫутта ҫӑтать. Радиатор решетки те карас евӗрлӗ. Рестайлинг хыҫҫӑнхи интерьер вара пурин кӑмӑлне те кайӗ. Хыҫалти ларкӑчсем питӗ хӑтлӑ, вӗсене ӑшӑтаҫҫӗ. Сас изоляци лайӑхланнӑ. Усӑ куракан материалсем те чаплӑрах. Приорӑн малти панелӗх питӗ хитре. Ӑна софт-лук йышши пластикран тунӑ. Вӑл ҫемҫе сӑран пекех, тет Антон Антонов. Прибор панелӗн варринче нумай функциллӗ мультимедиа-центр вырнаҫнӑ. Презентацие килнӗ дилер центрӗн хӑнисем каҫса кайсах ҫӗнӗ автомашина мухтаҫҫӗ. Нумайӑшӗ унччен «Лада Калина» туяннӑ пулнӑ. Халӗ вӗсем Приорӑпа паллашнӑ та кӑмӑлӗсем тата хӑпарнӑ. Тен, ӑна илсе ярӑпӑр теҫҫӗ. Ҫӗнелнӗ Приорӑпа ҫӳресе пӑхас текенсен пурин кӑмӑлне те тивӗҫтерчӗҫ. Стало чуть помягче, так можно сказать, на ямах именно. А на дороге, вот на прямой дороге, которой мы сейчас едем, машина идет устойчиво. Ҫӗнӗ Приора туянас кӑмӑллӑ ҫынсем ҫав кунах салонра заявкӑсем хӑварма пуҫларӗҫ. Декабрӗн пӗрремӗшӗнчен «Лада Финанс» программӑпа 7% ҫурӑ скидкӑпа «Лада Приора» туянмашкӑн май пур, тет Александр Лушников сутӑҫ-консультант. Халӗ тата декабрӗн 16-мӗшӗччен ятарлӑ акци иртет. Диалавто салонра автомобиль туянакансене призсем кӗтеҫҫӗ. Тӗп парне Европӑна каймашкӑн путевка. Тӗплӗнрех Диалавто сайтӗнче тата салонӗнче пӗлме пулать.